DPP nyang seubeutôi jih harôh teuglah ilée. Takoh beudé baroe, tagantoe partai. Nyoe nyang harôh tapeugah bak kader tanyoe, takoh beudé, tagantoe partai. Uroe nyoe, beudé ka takoh, partai ka bacut. Pakon baroe le watée masa-masa mah, lagée Teungku Adnan, mungkin watée nyan tanyoe mandum kombatan. Tapi berbicara waktu demi waktu, uroe nyoe takaderkan ureuëng nyan asai ka na péng. Soe nyang le tulak bak DPP ataupun tulak bak DPW, ka nyan laju. Jadi, oh tapeugah masalah perjuangan, awak nyan hana ilok. Jadi, lôn maksud dari inti pembicaraan meukat kader, nyoe lôn peungalaman. Na cit DPR lôn dari Aceh, dari Blang Barat Selatan, seuteulah teupiléh jih hana jok péng lé. Soe nyang peuék dari péng lé partai nyoe hana teupeue. Karena hana teupeutang jih, takoh beudé baroe gantoe partai. Nyoe nyang harôh diterapkan ilée. Supaya udeb GAM, udeb GAM, jeuet tapeugah, awak nyoe cit tapeugah bak DPR nyan. Kiban tanoh kombatan. No, awak nyan hana teupeue, karena péng jih ka awai tacok. Bék tutup, bék tok, tok, tok. Nyang hana, tapeugah, tapeugah hana. Nyang hana, lôn teupeue. Ureuëng nyang kaya, ureuëng nyan nyang jipeuék, tok bak meja, awak nyoe peue nyang berlaku. 18 thon masalah pilkada meunoe air beuseusoe. Masalah pilkada 2022. Nyoe soe DPR, pakon beudé takoh baroe tapeuduek DPR. Bék DPR jipeuduek droe. Cuma ulôn meuheuet lôn masalah lagée nyang geupeugah lé ureuëng chik nyoe Teungku, peukaderan. Nyoe peukaderan wajéb tapeugah lé bak awak aneuk nyoe. Koh beudé, gantoe beudé GAM partai. Peujak buet partai, tujuan merdeka laén hana lé. Nyoe mampu mantong peujak nyan meunan, hana bubar partai. Lôn nyang mantong bukon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.